Trend Alert ku Tessa Peters. Nos promé stop ta pa e regalo, e ultimum di ultimum, esun di mas romántico, so esun cu hende muhé sigur lo gusta, e diamantenan, e hoyanan, tur e cosnan di mas bunita bou di un dak. Moda, moda. Diamonds International ta feature pa Valentine's Day piesanan úniko ku ta garantisá pa pone un kurason paralisá, sikiera pa un rato, ora di risibí nan Valentine's gift. Piesanan di e kolekshon di John Hardy, un favorito serka e ser moderno ku ta apresiá estilo signatura balines di e marka fantástiko aki. Òf Roberto Coin, ku ta dediká na arte i kultura, ku ta e base di tur piesa ku e ta krea. I sigur tambe e marka italiano Rebecca, ku ta un di e favoritonan entre nos lokalnan. Ademas di esei bunita kolekshon nobo di oloshi di Movado pa e Valentine fashionista. Diamonds International ta ofresé un kolekshon grandi den renchi di diamante speshalmente pa esun ku ta planeando pa pop the question e fin di siman aki. Pasa Diamonds International awe mes i enjoy di e Cupid's Valentine's Employee Discount Event ku kual bo ta paga literalmente un frakshon di e prijs original. Ku kada kompra lo bo risibí tambe un I Love Diamonds Stainless Steel Traveler's Mug di regalo. Partisipá den e Diamonds International Valentine's Raffle dor di like i share e potrat di e raffle gift aki riba e página di Facebook i asina tin e oportunidat di gana e piesa aki den rose gold i silver dorná ku pink sapphires. Ganador lo wòrdu anunsiá dia diestres di febrüari durante nan Cupid Valentine's Event. I bo ta kòrdialmente invitá pa Cupid's Valentine's Event, febrüari diestres, di tres ora i mei te ku seis ora i mei. Bin disfrutá di un shopping experience úniko i selebrá huntu ku Diamonds International i e Cupidonan e dia tan speshal aki. Lo rifa tambe regalo, lo tin shampaña i Valentine's sweets i oportunidat pa risibí hopi amor i Valentine's gift giving advice di e Cupidonan den store.